Hello YouTube. Cette nuit j'ai été prise d'une quinte de toux sèche. Donc j'ai découvert qu'un oignon simplement pelé, coupé, posé près de mon lit allait calmer les symptômes. L'oignon est constitué de composés sulfurés qui libèrent des particules anti-infectieuses et Pardon, je suis encore grippée. Donc anti-infectieuses et anti-inflammatoires, ce qui fait que donc les particules flottent dans l'air, on les respire et ça dégage les voies respiratoires. Donc moi ça a été véridique, juste en une demi-heure, j'ai eu plus rien. Voilà, soignez-vous naturel.